Báiyain ókkol, giyé dé haliya, yáni 24 Julai 2025 or mazé Raciyar mazé ekkán plane crash óiye. Ziyánor mazé 49 zon foijjonto manúic accíl, mogor ére bútore 49 zonottú 43 zon foijjonto maincé zan áraiyé. É 49 zon íinor bútore fañs zon foijjonto bacca ókkol, só zon foijjonto kuru membar ókkol accíl. Kuru membar mani báiyain ókkol uún zen tará pilinor mazé késmot goré, pesenjar ókkolóre, ítararé hoó dé kuru membar. E pilin yían Balagobinsottú Tháindar mazé zadde yá. Ziyánor nam raikíl dé Antonov An-24. Ziyántu uiththé kintu yíantu pilin sef or sáñte zai faijjé. Mogor ze zagar mazé lamibár mouka aiyé, abaháwar zoriya yían ridar ottu añzi gíl goi hoór. Pilin yían zadde kintu Tháindar mazé yá. Tháindattú 15 yátoba 16 kilomitaror mazé fukor elakar mazé bóle faár accíl. É faár yíanor mazé pilin oneggán súnsaggán eksiden óiyoré fori giyói. Abaháwar zoriya kintu basaibár kucíc gorí no faré pilinor pailete, tói tarfor faáror bútore fori giyói hoitó sádde pilin yían distab goitté goitté. Báiyain ókkol, pilinnán hoilla goríyoré foijjé dé yían kintu fúitte dé dahá no za, mogor aññí enimeconor modot loiyóre onoráre daháiyum dé pilin yían hoilla goríyoré fúille fúçit fare dé yían. Ze pilinnánor mazé kintu 49 zon foijjonto manúic accíl, ére bútore 43 zon foijjonto maincé zan áraiyé. 43 zonor bútore fañssúa gura fua, só zon foijjonto kuru membar ókkol. E pilinnán kintu 50 bosór agor furan pilin hoitó sára. Raciyare ze súlor mazé USA sanction lagaiyé, yár fore kissú kissú kimoti part ókkol pilinor ór goríbar accíl. Mogor sanction laganor zoriya part íin oinno decóttu aní no faré, ziyánor zoriya pilinoré ór gorí no faré hoitó sádde yá. Báiyain, historir mazé kintu 2025 or mazé ze hodin pilin crash óiye, éilla pilin crash honó bosóror mazé no, zeén niki yíantu de 2 macor bútore soóiya. Foóila mottó Indiyar mazé crash óiye ekkán. Tóile yíantu 2 din age ammatta Bangladecór mazé crash óiye ekkán. Tóile ammatta 2 dinor fore 3 dinor mazé ammatta Raciyar mazé crash óiye de yá. Subscribe. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu video ibá bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.